Diretór Operasionál GG Sete Mais, Félix Piedade hateten, agora la'ós ona tempu ba joven sira atu halo violénsia. Tersa-feira ne'e, PNTL liuhusi Komandu Munisípiu Dili, hamutuk ho GG Sete Mais, The Asia Foundation, inklui ONG balu, hala'o diálogu iha bairru Pité, ho Konsellu Seguransa Suku, inklui seguransa voluntáriu sira, oinsá mak bele hamenus konflitu iha suku laran. Diretór Félix hateten, diálogu ida-ne'e ho objetivu atu akumula joven sira, bainhira problema ruma mosu iha suku ou bairru laran, molok autoridade komunitáriu sira tun, KPK ho seguransa voluntáriu sira tenke hakalma uluk ona situasaun iha terrenu. Organizasaun G7 Plus, para atu fó informasaun ba membru KPK sira, no mós membru seguransa komunitária suku nian, para atu fó informasaun kona-ba importánsia husi diálogu rekonsiliasaun. Tanba ida-ne'e maka misaun importante ida para atu nune'e aban-bainrua iha sira-nia servisu loroloron, karik hasoru problema ruma, ita tenke promove diálogu, ne'ebé meius ne'ebé mak di'ak liu, para atu rezolve problema sira de'it mak akontese iha suku. Agora la'ós tempu atu uza forsa, agora la'ós tempu para atu uza violénsia atu rezolve problema sira. Ohin asuntu importante mak ami mai fahe esperiénsia membru nasaun G7 Plus, para atu sira hatene katak tanba saida mak nasaun balun to'o ohin loron sei iha konflitu. No oinsá mak nasaun balun konsege bele sai husi konflitu. Ninia xave ohin ha'u husik mensajen tolu ne'ebé mak ha'u hakarak fahe ba ita-boot sira. Mensajen primeiru maka ita presiza promove diálogu rekonsiliasaun. Segundu, ita labele halo diskriminasaun entre ita timoroan de'it tanba grupu la hanesan, partidu la hanesan, ami tempu to'o ona para ita tenke para buat sira. No terseiru, ita presiza hametin unidade nasionál. Ita mesak timoroan de'it, ita uluk hamutuk para atu bele hetan, halo servisu hamutuk para bele hetan independénsia ba rai. Agora tempu to'o ona para ita hamutuk, servisu hamutuk, fó liman ba malu para atu liberta ita-nia povu. Ida-ne'e mak mensajen importante. Rekonsiliasaun ita Timor, ita-nia kultura iha Nahai-Bian Timor. Ita presiza tuur hamutuk ko'alia ba malu. Ida-ne'e mak ita promove. Tanba esperiénsia barak iha mundu hatudu ona katak ita uza forsa, ita nunka bele, ita uza violénsia, ita uza, ita nunka bele rezolve problema ne'e. Enkuantu, Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes dehan, diálogu ne'e ho komunidade, inklui membru KPK sira, tanba durante ne'e servisu KPK la funsiona ho di'ak iha terrenu. Entaun liuhusi diálogu ida-ne'e, komandu ativa hikas KPK sira-nia servisu, hodi haree kona-ba problema hirak ne'ebé mosu iha suku laran. Ohin ita halo diálogu komunitáriu ho ita-nia komunidade sira mós ho membrus KPK sira. Tanba durante ne'e KPK la funsiona ho di'ak. Entaun komandu halo diálogu sira para atu nune'e reativa fila fali KPK, para atu haree kona-ba problemas sira ne'ebé mak mosu iha suku laran. Atu nune'e, objetivu ida ita reativa KPK para atu bele identifika problema sira ne'ebé maka durante ne'e mosu iha suku laran, para atu bele buka ninia solusaun ba problema sira-ne'e. Tanba ne'e mak ita reativa KPK, ohin iha Bairru Pité, ita sei kontinua tan ba suku sira seluk, reativa ba sira seluk, atu nune'e ita bele servisu hamutuk ho ita-nia membrus KPK sira, hamutuk ho ofisiál polísia suku, atu nune'e bele prevene ba krime sira ne'ebé mak mosu iha suku laran. Nune'e mós xefe suku Bairru Pité, Janina Alves, fó agradese ba Komandu Dili, inklui parseiru sira ne'ebé realiza ona diálogu ida-ne'e, liuliu atu reativa funsionamentu KPK. Hanesan lideransa komunitária ba Bairru Pité ne'e, primeiru sente kontente. Segundu, hakarak atu agradese ba Komandu Munisipál Dili, no parseria sira hotu, hanesan G7 Plus, Asia Foundation, Belun, komunidade sira husi diresaun KPK nian, ho formasaun ida-ne'e, reativa fila fali, ho retreinamentu KPK sira suku Bairru Pité ne'e, ba ami hanesan líder komunitáriu, kontente tebes. Husi pedidu ne'ebé mak suku Bairru Pité husu, hamutuk 113 pessoas. Mas dahuluk komandu fó orientasaun mai, katak suku Bairru Pité só bele delega de'it membru KPK ne'e hamutuk 70 pessoas. Haree ba númeru ne'e ki'ik, no haree ba área juridikamente Bairru Pité ne'e kompostu 26 aldeia, kuandu ne'e suku Bairru Pité halo pedidu de proposta atu ba Komandu Munisipál Dili, husu atu aprova 113 pessoas. I graças a Deus, komandu aprova 101 pessoas. Agora daudaun iha sede suku laran, tuir ona mini diálogu ida-ne'e, depois kontinua aban ho formasaun, remata iha kinta-feira, hamutuk 101 pessoas ne'e mai husi 26 aldeia. Ami seidauk fahe ba divizaun rua ne'e, hanesan KPK no seguransa suku, ami seidauk fahe. Mas husi númeru ida-ne'ebé mak ami iha ona relata ba komandu ne'e, depois de tuir formasaun hotu, aban depois mak ami foin kategoria sira ba iha seguransa voluntáriu suku, e ao mesmo tempo ba KPK suku. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.